Kunjamäsipktasa. Hechos qillqata, capítulo 16, verso 16, liyt'apxañäni. Mä urusti oración lurañäkisa, ukkharuwa sarasipkayäta. Sarkasinsti mä ñanqha ajayuni tawaquruwa jikxatapta. Jupasti aka ñanqha ajayumpi kunatixa chiqapuni paskäna ukanak qhanañchirïnwa. Uwirinakapataki walja qullqinakwa jikxatirïna. Uka yatiyäwinaka tuqi, aka tawaqusti Pablompir nanakampiruwa arknaqapxitu, jach'at art'asisa: Aka jaqinakaxa alaxpachankiri Diosaruw sirvipxi, jumanakarusti qhispiyasiña. Thakhi yatiyapxätam. Ukxarusti walja urunakawa ukhama arnaqasisa arknaqapxitäna. Ukampis Pablotakixa ukax janiw walïkänti. Ukatwa Pabloxa kutikipstanisina tawaqunkisa uka ñanqha ajayuruxa, Jesucriston sutiparuwa sisma, aka tawaqutxa mistsum, ñanqha ajayusti ukspachawa tawaqutxa mistsuwayxi. Uwirinakapasti jan juk'ampi uka tawaqu tuqi qullqi jikxatirjamäpxänxa, Pablonkiri Silasampiruxa katuntasinxa, jach'a jach'a plazaruwa irpapxi, autoridadanak nayraqataru, Jesucristuna, Jesusana nayraqatapar puriyasinsti, jupanakax sapxiwa, aka judío jaqinakaxa markaruwa pixtupxi sasina. Ukhamaw liwt'ayawitan Tatitun arunakapxa. Kunjamäsiptas jilanaka, kullakanaka. Aka Biblian qillqatäkaxa Tatitun arunakapawa. Amuyatax mä librokjamakiwa, janiw ukhamäkiti, Diosan chuymapawa. Kunapachatixa aka Biblian qillqatäk uñt'i ukhaxa, Bibliaxa, Biblia tuqixa Tatituxa arxayistu, chuymas uñantarakistu. Kunapachatixa ukanak jiwasax katuqtan chuymar ukhaxa, tukxtanwa Tatituna mä jaqipa. Tatitun apnaqataw tukt'xaraktanxa. Hechos qillqatanxa, kunayman qillqatanak jiwasarux uñist'ayistu. Pabloxa mä lugararu saratayna, Tatitun arunakap qhanañchatayna, ukana utjan mä warmi, supayan apnaqat warmi. Ukatsti walipiniw jupaxa larusisa, akaxa Diosan irnaqirinakapawa sasaw uñist'ayas arnaqasïna. Ukatsti maya juk'ampi juk'amp arqman, jupanakasti janik jutaspati sapxarakïnwa. Ukatawa, ukat Pabloxa mayjt'asïnwa, jupaxa qhanañchaskänwa Diosan arunakapa. Ukat kunapachatixa jupax ukan arnaqasin, jaqix janiw Pablor ist'xänti, jan ukachasti uka tawaqurukiw isch'ukxapxäna. Kunats uka supayaxän jiwi, jall ukham jupanakax, walipiniw Pablox mayjt'asïna. Ukatwa evangelio arunaka qhanañchiriw saräna. Ukatxa sasaw larusïna. Ukatxa Pabloxa wali coleratjamäxänwa. Ukat supayarux säna. Ya, Jesucriston sutiparu mistsum sasinaw säna. Jesucriston sutiparu sasina. Ukatxa, supayasti mistsuwayxarakïnwa. Aka warmisti, ukasti, mä Tatitun arup ist'iriw tukuwayxäna. Supayasti, kunapachatixa wal jupa qhanañchañ munxänxa, uka kuntix chiqt'känxa, uka chhaqtxänwa. Kunatix jupaxa, uka wali supayaxa, uka wali irt'ir qhanañchiri ukaxa, supayax mistsuwayxänwa. Diosasti nanakarux yanapt'apxitu, supayasti tawaqurux antutnukuwayxänwa. Nanakasti wal Dios pagarapta Tatitur. Ay, jichhasti qaritaxtwa, jani jichhasti kunjamarakïni sasipkaraki. Ukatxa, culto luraña ukharu puripxäna. Ukatsti wali atipt'añänwa jupanakatakixa. Ukhamapi jupanakaxa tentacionanak kunaymaninak katuqapxäna. Jumanakaxa akawjaru purt'aniptapa wali suma jaqinakäptawa. Pablon chuymapanxa, Cristoxa ukan jakäna, supayasti jaqsutäxänwa. Kunapachatixa uka tawaqun dueñopäkän ukax uñjänxa, janiwa jupaxa qhanañchañ puedxänti, supayaxa jaqsutäxchinxaya. Khiti Pablotixa ukax utjkän ukxa, ukatxa Pablor katuntasaxa, uka jaqinakax nuwjapxänwa. Kunatixa uka supaya jaqsutapata. Biblianx kun sañs munixa. Janiw ukar tukuskiti. Nuwjapxiwa. Chika arumarusti. Qawqha tiempo pasawaychi. Nuwjänwa, ukat jupanakax uñatatapxarakïnwa, Pablomp Silasampisti, cárcel manqhankaskan jupanakas sapxänwa, janiw jan walinakaw nayar pasitu, problemanaka utji. Janiw kunasa jan walt'äwixa alaqatak jutkiti, mä askitakiwa juti. Ukhamaw tiemponakax pasaskäna. Ukatxa Tatitun waxt'äwipaxa, iglesiaruxa puriniwa, kawkhantix jumanak yatiptaxay kawkhanki ukxa. Uka suma mä salón de culto lurawayixa. Ukatxa iglesiaxa autopistanjamapasi, ukanjama. Ukat culto iglesia uñtawapxix paskasaxa. Ukatxa khitinakatixa perdón de pecado katuqañ munki, juchanakamp p'ampachayasiñ munkixa, jutapxam sapxänwa. Jumanaka amuyt'aptati, uka salón de culto lurktan ukaxa, ukat uraqa altanxa, ukatxa tukt'ayawayxtanwa. Manqharu, uraq manqharu lurawaytanxa. Ukatxa, jichhasti, aka vecinosaxa, jupanakax janirakiw munkit lurayaña, ukhamarakiw sartäna, jan walinaka. Ukatxa 34 utjäna luririnakaxa. Wali, wali irxattatawa, jilaw chanipaxa sapxänwa. Cuando jaypachäkchisa, ukatxa altanwa uka uraqxa. Ukatxa 34wa utjäna alasirinakaxa. Nanakax alañ munapta sapxayätwa. Jumanakatixa chiqpach iyawsaptaxa. Jumanakaxa uka uraqina, uka qullqinak apthapipxäta sapxayätwa. Ch'amjamänwa amuyataxa. Aka uraqinxa, ukaru jiwasaxa mä salón de culto lurasiñäni, mä uta, Tatitur yupaychañatak sayätanwa. Kunatixa arquitectonakax wakt'aykänxa, utanak lurañatak jiwasaxa walipuniw ukarux uñch'ukiraki. Kunjamxay lurapchïna, ukanak jani awisa amuyt'kañ puedkt nayaxa, pero lurapxänwa. Wali sumapiniw lurt'asiwayixa, Tatit pachpawa uk lurayänxa. Nanakax wal Dios pagarapta Tatituru uka uta lurayatapata. Nayraxa mä departamentonkayätan Seúl markana. Ukatxa aljarakïn uka departamento, ukat aka uraqi alañataki. Uk aljasaxa. Ukat janip nanakaxa autorizatapkayäti construcción lurañataki. Nanakax utachañän sapxayätwa, ukat jichhaxa Tatiturukiw Dios pagaraptanxa. Jichhax kuns, taqikuna akanak lurasktanxa. Walisk jamarak, jan jamarak ukhamaxa, pero tiempoxa pasxixa, kunsay lurasipan. Tatitun arunakapa qhanañchañatakiwa. Wali Dios pagarta Tatituru. Taqi iglesianakawa, Jesucristor iyawsasaxa, juchararätanwa sasipkakiw jupanakaxa. Tatitu Jesucristor uñt'xtan ukaxa, jiwasaxa, mä aski jaqiw tukt'awayxtanxa. Mayni, kunapachatix mayni jiwxixa, juchanitix jiwchixa, ukatsti infiernoru sarxanixa. Taqiniw khatatipxi, ukat jiwxapxi, kuna llakiskañasa. Kunapachati uk uñjtan ukhaxa. Oh, perdón. Janiw jupanakaxa jucha p'ampachasiña katuqawapkiti, pero kunapachatix katuqapxixa jiwasax kusistanwa. Ukatxa jariqatañasapi, juchaxa jariqatañapawa janq'u khunur uñtata. Aka chiqati. Kunaymani lup'iraktanxa. Ukatxa utjiwa mä kusisiña, jiwasanxa wali kusisiñ katuqtanxa. Pabloxa ukhamarakiwa evangelioxa qhanañchäna, ukhana, akhana. Awisax jiwasaru ukarakipï pasarakistuxa. Juchanak p'ampachaytanxa walja jaqinakaru. Na mä juchara nayjamaxa sas sistanwa. Jichhaxa, Tatitur uñt'xasinxa, juch p'ampachayasisaxa, jumaxa chiqa aski jaqi tukt'awayxi. Jesucristoxa mä corderjamawa, mä iwijjamawa, jupax katuyasiwayi jiwasanak layku. Ukawa pä kasta utji, yaqhipaxa juchararat sasipkiwa, jiwasasti askit sxaraktanwa. Kunapachatix jiwaña jak'ankixa, ukasti, mä kimsa maranisa, sitix juchanïchixa, saraniwa t'aqhisiñ tuqiru. Ukatx sapxixa, yanapt'itaya, narux qhispiyasiñ munt yanapt'ita, kuns lurasma nayataki sapxiwa. Ukat 2000 waynanaka utjäna. Presidentina esposapaxa. Janiw ukax ukhamäkit sapxänwa. Uka presidenten warmipasti sarakïnwa. Ukatxa campañax tukuyxänwa, nanakaxa ukan parlakipasisipkayätwa. Ukatxa presidenten warmipax janiw sarkänti. Ukhankaskanwa. Ukatawa nayaru parlxayitu. Presidentexa wali usutawa sasaw situ. Amuyt'apxamcha, presidente wali awkiraki, ukatxa jiwañ nayraqatankaskanwa. Ukat kunjamsa saraspa, uka wiñay t'aqhisiña ukharuxa sasa warmipax llakisïna, nayas ukhamarakiw lup'irakiyäta. Na qawqha maranitsa ukhanirakïn uka presidentexa. Ukatxa sarakiyät nayaxa. Ukatxa kamsayätamsa presidentex. Aka alwataw sarthapta. Qawqha tiempompis maranakampis nax jakirista. Uka doctoranakaxa naru qullasipkituwa, pero usuxasti juk'ampiwa sarantaski. Mä phisqa urumpiki jakxchï sasaw säna. Chiqans inas jichhürpach jiwchï sänwa. Pastor, nayax presidentektsa, janiw khitirusa uñch'ukti. Pastor, nayax juchanïtwa, pastor. Aun cuando presidentekä sasa, juchanïtwa. Nayaxa pastorätwa, cultunakana, yaqha presidentenakax janiw sarkiti, pero nax sartwa iglesiaruxa arunak ist'irix, pero ukampisa juchanikisktwa sänwa. Dios Awkixa, chiqansa, ukawa nayan irptañaxa, jucha p'amp'achayasipxañapataki uka maranakanxa, nanakaxa qhispiyatäpxayätwa. Uka independencia sata utjkän ukaxa, ukan jakkasaxa, ukatx mä guerra utjäna 25 marana. Ukat uka guerra utjkipanxa, taykaxaxa jiwawayxiwa, awkixasti guerrarurakiw sari. Nayaxa amtastwa, ukatxa uta nayraqatanxa mä jach'a quqa utjäna. Ukatxa wali nuwasipxäna taqis, taqis jiwapxarakïnwa. Ukapachawa, cuartelat sarapki ukaxa. Maynix sint'asiwa. Awkixasti uka guerraruw sararakïna jupaxa. Ukatxa, ni awkixa, ni mamaxa, ni jilaxa, ni khits ukankänti. Nanakakiw ukankapxayät, kullakaxa 15 maranïnwa, maynix 4 marani, maynix 3, nasti 8 marani. Ukatxa kunats wawakamaki ukankapxayäta. 12 maranixayät ukasti, manq'ataw utjayasiyäta. Amigunakampiwa sarapxayäta, uka quqanakat, jaqin quqa, utapan quqäkixa, ukanakat apthapipxayäta. Ukatxa apasixa ch'uqinaka, manzananaka, uka lunthatasipxayäta, iglesiarux saraskarakiyätwa, ukatxa lunthatasipxayäta, ukanak manq'apxayäta. Ukatxa, ukat wali juchanipunïtwa sayät nayaxa. Ukatxa Biblia liyt'arakiyätwa. Éxodo, Deuteronomio, ukanak leyiyäta. May kutix leyikasaxa, sutjastwa. Ukata ukan uñist'ayäna, juchat p'amp'achayasiña uka tuqita. Uka arunakaxa wali sumjamänwa. A veces kunapachatix juchar purtan ukaxa. Ukat maynixa juchar purixa, janirakis juchat p'amp'achayasiñjama, jall ukham amuy, ¿no? Kunatsa juchatxa p'amp'achayasnax sasina. Chiqas ukhamawa. Khititixa jucha lurki ukaxa, kunjamasa jupaxa p'amp'achayasispa ukanakpali, ukatsti sarakiwa. Amparanakap luqxatapxani, kunatsa ampar luqxatañapachaxa. Kunapachatixa mä pastoraxa tuqi, ancianoxi, ukkhaxa amparxa luqxatapxiwa. Biblianxa, kunatixa alaxpachax awkix siskixa, nayatixa akan mä chiqpach kastäkixa, uk liyt'axa, nayaxa amuyt'awa sarakïtwa. Levíticonxa, ukatxa, machu cabriw siski ukanakaru amparap luqxatapxäna, ukatxa juchanakapax ukaru pasxäna, ukatxa p'amp'achataxiwa sapxarakïnwa. Ukatxa uka juchaxa cabraru pasawayxäna. Tatit Jesusaxa, kunapachatixa bautizo katuqkän ukaxa, yaqhipasti, ukat aka Bautist Juanaxa, Tatitun wawapänwa. Chiqpachansa, jiwasax askinakxa, phuqhañasawa kunatix arunakan sikiw ukharjama. Jiwasan juchanaksasti, ukanxa uñstiwa. Levíticos capítulo 21, ukhan pali ukanakxa. Israelan wawanakapaxa, ukatawa uka oveja aptapxäna, ukatawa ampara luqxatapxäna. Cabrarus luqxatapxäna, y juchanakax jaqin juchapaxa, cabraru pasawayxäna. Pero jichhanaka uka qhipatsti, Jesucristowa mä Tatituna Corderopjama katuyasiwayxi. Nayax bautizatañaxati, saw jiskt'apxi. Ukat Juan jupaxa, kunapachatixa uñjki Jesucristoruxa, ukat jupax qhanañchänwa, akapï Tatitu Diosana Corderopaxa sasaw uñstayäna. Ukatawa ampara luqxatarakïna. Ukatawa juchanakaxa, aka uraqpachan jaqinakana pasawayxänwa Jesucristxaru. Jesucristxaru aka uraqpachan jaqinakana juchapaxa pasawayxäna. Aka qillqatanxa, wali muspkaña sumanakaw utji. Nayrapachaxa, kunapachat leeskayätxa, nayaxa leeskayätwa juchata, ukatpï kuna t'aqhisiña utjki ukanakxata. Mayampi, payampi, kimsamp leeskayäta. Ukatxa pusïxän ukkhaxa janiw liyt'añ puedxayäti. Bibliaxa, walja kutipuniw, millón kutinakapuniw nayaxa, waranq waranqanak kutiw liyiwaytxa. Ukat akhamätanasa, sistwa. Ukataw nayaxa iyawsta. Tatit Jesusa jiwiwa cruzana. Ukatawa luqhatapxäna cabrituna p'iqipxaru. Ukat Israel jaqinakaxa, kunapachatixa Tatit Jesusaxa jiwasan juchanakas q'ipxaränxa ukkhaxa, ukawa akapï, aka uraqpachana juchanakapa apaqki ukaxa, sasaw säna. Kunjämatsa amuyt'sna, kunjämatsa iyawsna, sapxi yaqhipaxa. Juchaxa, kunapachatixa Jesucristoxa q'ipxarawayxchixay juchanakxa. Kunapachatix juchanakasax jiwasan jiwt'xixa, ukkharu tukusxixa. Ukatpï Biblian liyt'aña ukaxa, wali amuyt'asaxa, muspkañänwa. Nanakax Hechos qillqat liyt'tan jichhüruxa. Uka mä warmixa, supayan apnaqatäkän ukaxa. Kunapachatixa uka supay jaqsupkän ukkhaxa, janiw jupax amuyt'añ puedxänti. Chika arumarusti. Inas jupanakax jani samananis tukuwayxapchi. Ukat presunakasti isch'ukipxänwa. Ukatsti jaqinakaxa jupanak contrawa sapxay, juezanakasti Pablompir Silasampirxa isinakapa t'axsusipxi, ukataw jichhax apsuwasaxa nuwjapxänxa. Inas jupaxa jan samanan jaqutattawaychïna. Kunapachatix uñatatapki ukkhaxa, carcelankaraktan sasa. Janiw jiwatäkatati. Jumanakax janipuniw Tatitun arup qhanañchapxätati sänwa. May yatipxasma. Janiwa Tatiturux uñjktanti, janiraki llamkt'ansa, pero jupaxa jiwasampiskiwa. Mateo qillqatanxa, qhip qhipanxa. Kunjamatsay Tatitux puriskpan sarakiwa. Jumanakatix yatipta Tatitux jiwasampïchixa, jan jumanakax llakisipxamti. Janiraki ni llakisipxamsa, ni t'aqhisipxamsa llakisisaxa. Tatituxa, jichhakam jakaski, nayampix jakaski, jichhakamax jakaskaraktwa, ukhamaraki jumanakax. Aka tiemponak paskipanxa, ukata wal naya Tatitur Dios pagarta. Ay, jakaskaraktan sasayätwa. Kunjamas akaxa. Ukatxa Tatituru yupaychañ qalltapxäna. Kunapachati Pabloxa, kunjamatix corux cantaskixa, wal yupaychaskixa, uka kipkakiw Pablom Silasampix wal yupaychapxäna. Ukatxa, ampar ñach'antatäkän ukanak jarartawayxänwa. Ukatxa uñatatapxän. Ukatxa, khathatinaka utjäna y punkunaka sist'artarakïnwa. Jichhasti kun lurañäni. Ukat jiwayasiñ munäna, khiti carcelan uñjkän ukaxa. Ukat Pablox art'äna, mä rato mä janipini llamkt'asimti, taqiniw akankasipkta sänwa. Ukatxa sutjasipxänwa. Kunapachatixa uñtapxän ukax taqini ukankasipkäna. Uka cárcel uñjirixa sarakïnwa, kun lurañaxas wakisi. Ukatxa, uka chikarm sartasaxa, qhispiyasiñ katuqxäna. Ukatxa Pablorux manq't'ayxapxänwa. Kunas amuyt'añ. Uka jaqinakaxa, uka taqinirakipï carcelankän ukanakaxa, qhispiyasiñ katuqapxänxa. Aka misión taypinxa, mä pastora utji. Kinkinson satawa. Juparuxa jaqsiwaykaspa, jall ukhama, juparux uskupxäna carcelaru. Carcelan llawintatänwa. Ukatxa yaqha jaqiw wayaskäna. Uka Kinkinsonaw sapxänwa. Ukatxa jiwañapänwa. Maynixa jiwxañapänwa, maynixani. Taqi kunanak cárcel taypinxa luratänaxa, cárcel manqhanxa, pastorat utt'ayxapxatäna. Ukatxa chuymapanxa wali samaraña utjäna. Kunasa qharüruxa pasaskpana, jupasti kusisitakïskänwa. Jupaxa pächasiñapa awisax utjarakïna. Ukatawa jiskt'arakixa. Janit jumaxa asxarkta, sasinaw jiskt'apxäna. Ukat aka jaqixa. Jumax kunats ukham kusisitak sarnaqta, nayaxa juchanak p'amp'achayasta. Jani, maynix sarakïnwa, janina amuyt'añ puedti, ni iglesiarus sararakirikti. Uk nayaxa libro, Biblian qillqat uñjatta. Ukat alwat jayp'ukamaxa, taqpach Biblia liysutayna. Ukat wal liykasaxa, ukatxa, pastoraruxa sapa ratu jiskhir sarxäna, uka mayni jaqiw ukaxa. Ukatxa lupix qhansunïn ukaxa, uka pastor Kinkinson siski ukaxa, ukatxa, juch p'amp'achayasiñ munta sän uka jaqix. Ukatxa, pastoraxa wali kusisïna. Ukatxa carcelat janiw mistkänti. Kunatsa akham juch ukax utjän carcelankatapaxa. Ukat cárcel taypinxa. Kunayman budistanaka, catoliconaka, taqi kastanaka utjäna. Ukat jaqiwanakawa, ukatxa santupxiw säna. Ukatxa cárcel manqhan janiw maynix juchar purxaspati. Mä 5, 10, 20 maras ukankapchi. Kunjamas ukham carcelan jakapachänxa. Ukatxa, ukax amuyapxiwa, nayaxa trukakiptwa sapxiwa. Jupanakaxa wali istikiw, jank'ank'akiw sarnaqapxäna. Uka pastorasti, ukasti, kunas jan walïkänxa. Jupaxa mistsuñatakïxän carcelatxa. Ukatsti, mistsunisinxa, kutt'añaparakïnwa, ukatxa, uñjänwa, uka jilanaka, khitinakati, uka manqhankän, uka mä carta apayanipxatayna. Uka tukuyxasaxa. Ukatxa, qhanañchtwa kawkhan qamki uka. Awkixa, janiw jichhaxa uñjañ puedksmati, pastor Park ukaruw saraskta, nayaxa jumaruxa, nayaxa iglesiaruw saräxa, ukata mä utjatän mä ch'usa utaxa, ukan jakxatäna. Ukat ukan jakkasaxa. Ya, Ukatxa, janiw carcelarux mä marax sarkiti, ukatxa, mä mar pasxatatxa, seminarior mantasmasti, saw sis. Ukataw yaw sasina jupaxa säna. Ukatxa wali suma pastoraruw tukt'awayxi. Ukat kunapachati casarsañapäxän ukaxa, ukatxa graduasxänwa, wali sumapiniw jupax mistxäna. Kunapachatix anqaxar markat sarki ukaxa, ukatxa, taqi carcelanakaru jupaxa, Tatitun arunakapa qhanañchirixa sarawayi. Ukatxa, jupaxa, pastoränwa, predicänwa, uka Kenia, uksa tuqina, kuna kawkharusay sarkpana, ukansti wali sumapiniw Tatitun arunakapa qhanañchasïna. Jaqixa, nayat juk'amp sullkawa, si. Janit ukham mä jaqix utjaspa chiqapa, wali suma amuyt'ani, aski jaqi, janjamakiw nayax uk iyawsirjamäkti, uka chiqanxa. Uka África tuqinakanxa, uka cárcel tuqinxa, Bibliaxa yatiqsnawa. Ukatxa jupanakaxa, wali kunayman jan wali jaqinakaruxa, sapüruw parlxayapxixa. Ajay tuqinxa, wali suma, jupanakaxa unxtasipxi, uka mayninakaru parlxayañataki. Ukatxa, nuwjapxataynawa, amuyatat pantjasipxakitänawa. Ukatxa taqinirakiwa qhispiyasiñ katuqapxäna. A ver, juk'amp arsuskaksnawa. Ukatxa cárcel taypit mistunxapxixa, juchat p'amp'achataw mistunxapxi. Ukhamawa, uka tuqitwa irnaqtan jiwasanakaxa. Jichhaxa lup'ipxti, naxa evangeliot nayaxa qhanañchäxa, sasaw jupanaka sapxäna. Nayasti pastoraxarakität saniw nayax iyawskti. Nayaxa wali t'ukhatwa. Jani amigonakaxas munapkituti. Nayax mä amigokiw utjän, ukarux wali suma, nayaxa uñjayäta. Uka amigosti. Ukat mä compañerox q'al t'unthapitän, ukat nax colerasta. Uksu, perdonita. Janiw nayax jumaruxa p'amp'achkirismat uka luratamatxa sayätwa. Uksu, amigostanxaya. Nayankir churxämya. Nayaxa q'al mayjt'awayt ukham satax. Uka chiqpachansa, arunak jupax nay qhanañchta. Ukatxa, nayaruxa, Tatituxa, qhispiyarakitusa, nay kipka jaqirakichixay. Kuna taqi kuntix lurkix Diosaxa, musparkañawa. Pablox kunapachatix qhanañchaskän ukaxa, uka chiqas jawq'xapxänwa. Ukatsti, uka cárcel taypinkän ukanakasti, qhispiyatän taqini. Jupa familia, esposap, wawanakapas, taqirakiw katuqxapxän qhispiyasiñxa. Uka iglesia taypin an cuando mask'itakïkpansa, Diosaxa janiw jiwasjam jaqïkiti. janiw jiwasjam lup'kiti. Jani jiwasaxa Tatitun munañap uñt'ktan ukkhaxa. Kunats akham t'aqista, kunats usunta. Taqi kunasa askitakiwa. Ukapachawa. Janiw uka supayan apnaqat warmikiti qullatäkänxa. Jan ukasti carcelankän ukanakasa, juchanakapxa p'amp'achasipxänwa. Ukat awisax jani amuyt'añ puytanti jiwasaxa. Kunats carcelankta, kunats akhamät sistanwa. Kunats akham ch'amakan sarnaqt sistanwa. Chiqpachansa ukhamaw cárcel taypinxa, uka watañ utanxa, jaqinakax trukakiptäna. Ukatawa, ukat yaqha carcelat sararakispa. Ukatxa mä televisión altana, ukatxa uka watañ utanakaru apantir sartana. Ukatxa taqi, qawqha jaqitixa cárcel taypinki uka watañ utanxa, taqirakiw mayat, mayat katuqapxi. Diosaxa, jichhaxa, khuyapt'ayasiwa almasata. Ukatawa, jiwasaruxa yatichistu juchata p'ampachatañasa. Chiqasa, kunatsa ukhamat nayax sapxi yaqhipaxa. Ukatxa katuqänwa, uka carcelankän uka jaqinakax katuqänwa qhispiyasiña. Kun taqi kunanaktix lurkixa, janiw awisaxa amuyt'ayirjamäktanti. Jiwasax qhispiyasiñ katuqas walja maranak jakasaxa, nayax jiskt'astwa. Diosaxa nayar munituwa. Nayax jani sirkt kunatakisa. Nayax asxariritwa, pero qhispiyituwa. Ukat lup'it ukaxa. Diosaxa naya tuqwa arunaka qhanañchañ munäna. Anchhit urasanxa, ukatxa paqallqu yaqha anqax markanakaru sarta. Ukat yaqha presidentexa, nanakarux wal jak'acht'asipxitu, kunakasta uraqs munta sänwa. Aka thak sarkasaxa, uka chiqanxa mä uraqiw utji. Ukkharu jumanakax utachapxasma sänwa uka presidentex. Uka jach'a lamar quta jak'ankarakiwa, suma thakiw ukankarakiwa, ukkharu mä iglesia utjani. Uka presidentexa, jupax wali munäna uka kawkir misionariti ukankän ukaru. Ukatxa utjänwa pä kasta iglesianaka. Ukatxa ukanakanxa, uka pachpanakawa yatiqasipkäna uka qhispiyasiñ tuqita. Diosaxa wal irnaqaski taqi chiqana. Nayaxa yatichawaykta uka misioneronakaxa waynanakäsipkiwa. Jumanakax ch'amanchasipkakim sarakt nayaxa. Ukat jupanakax kusisitawa. Pabloxa nuwjapxatänawa, qhipürusti, kunapachatixa, jupanakaxa waljanipuniwa, Diosar kipstapxäna, katuqapxäna, qhispiyasiña. Ukat yaqhipanakax jani amuyt'añ puydipkänti, kunapachatixa ukanak uñjtan ukkhaxa, uka Diosan nayrapampit uñjtan ukkhaxa, ukatxa Diosan amuyt'apaxa, taqi kunapiniw wakisixa. Ukat wal Dios pagartan jiwasaxa. Janiwa arunakas pist'iwa Diosaru yuspagarañatakixa. Kunapachatix jakapki, kunayman jan walt'añanak utjixa, uka tuqirakiwa, uka taqirakiwa, jiwasaxa juchanaks p'amp'achayastana. Ukatxa yaqhipax t'aqhisiñanaka utji, kunaymaninaka utji. Pero uka Tatitun arunakap jiwasaxa qhanañchaskakiñäni. Waranq tuqinakanwa jupax yanapt'istu. Uka carcelaxa tukpana mä seminario ukhama. Ukatak janir cárcel miskasaxa, mä carta apayatäna awkiparu. Ukatak maranak jani sum amthapkti. Ukat aka jilataxa kunayman budistanaka, kunay monjenaka, ukhama utjarakïna. Janiwa cárcel manqhanxa juchax lurañjamäkiti. Ukhama mä 10 mar ukhamäxapxiwa, ukat amuyapxiwa, q'al juchatxa p'amp'achatäxapxi ukanaka. Ukat kimsa phaxsimanti, alwa awisax mantapxi, jayp'ux mistxapxakirakiwa. Janiw juk'amp juchx lurxäti carcelta manqhanxa, sapxiwa. Uka hermano Kinkansonskixa, ukapachax nayax mistsuwa, ukat wal lup'irakïn jupaxa. Nayati ukapachax mistsunxa, uka inas jan jumamp jiktapkchiti sänwa. Ukata jupaxa pastoran yanapapa thaqtarakïna. Ukatxa carta qillqawayänxa, nayax uka fechaw mistsunxäxa, ukat jikthaptañäniwa sänwa. Ukataw nayaru qillqanitu vueltata. Janiw yaqhati prediqui. Asxarkta. Ukatpi kuna nan librox utjkän uk churayät, jupasti paqar arumarakiw jupaxa leyt'atäyna. Nayax mistsuni ukhaxa. Nayax kutt'anirakiwa. Ukata mä pastoran irpat uk thaqtani. Nayaxa kunapachatix mä pastor jak'ar sarät ukhaxa. Ukatxa carcelat mistsunisinxa, jiwasan iglesiaruw purt'ani. Ukatxa jupaxa baño pichaskäna. Janiw kutt'känti carcelaru. Suxta phaxsix jani sarkiti. Marapasx jani sarkiti. Carcela taypir mantapki ukanakaxa. Janiw jupanakatakixa aski wakiskirikit cárcel taypinxa. Mara pasana, ukataw seminarior juti, ukataw jupaxa yatiqañ qallti. Jupanakaxa, jupax kunjams irnaqixa, wali mayjaw jupax irnaqañ qalltäna. Cárcel taypinsti. Ukatxa mä televisión apaxa, carcelan jupanakax uñjapxañapataki sänwa. Ukatxa, kawkha chiqar jupax jiwasax saranixa, jupanakaxa wiñayjakañar saraspa ukanaka parlxayatäni ukanxa. Carcelaxa wali maysaru kutikipstawayi. Diosaxa kunayman muspharkañanak luri. Jutänwa, supayan apnaqatänwa. Pablok uñjasaxa, ay, kunasa sänwa. Ukatsti mä ch'usktaw utjäna. Uka taqinuwjapxäna ukatsti. Ukatxa, Tatituruw yupaychi, jach'añchi. Ukatxa, jupaxa, kawkhantix carcelan uñjirïkänxa, sutjasïnwa. Ukatxa jiwayasiñ munäna. Ukat Pablox sarakïnwa, jan jiwayasimti, akankasipktwa sänwa. Ukat taqinipuniwa wawanaka warmipa katuqapxäna qhispiyasiña. Uka carcelas kunaskpasa, ukatxa, juchararänwa, ukat mistsunisinxa, mä chiqawa mistsunxäna. Ukasti muspkañänwa. Diosaxa, walpin Dios pagarapsma, taqi kunanakatak lurawaytaxa. Chiqpachan janiw arunakampi kunjamsa nanakax Dios pagarañ puedipksmati. Niwa, jani ukax paskänti Pabloruki, jani kinkinchunski ukarukisa. Taqiru ukhama Diosasti irnaqaskiwa. Kunapachatixa Diosam irpataki ukhaxa, sapxiw kunatsa akham t'aqista, kunatsa akham jan walt'äwinaka utji. Jall ukhama sapxi. Ukham nuwapxitu, uka warmirus jan qhispikpachänti, uka supayata sasa sapxäna. Ukat kunapachatixa qhispiyasiñ katuqxapxi ukhaxa. Ukat vueltata jupanakaxa yurkaspa ukhamäxapxänwa, Diosasti irnaqaskänwa. Kunapachatix naxa janiw yatkayäti, nayaxa Biblia mayak liyiyäta. Ukat Diosax aka thakinaxjam sarañaxt muni. Kunayman natak luraway Diosaxa. Diosaxa juchata qhispiyanitu. Yaqhipanakax qhispiyatäñapatakiraki. Ukatxa, ukat iglesia sarkasaxa, sapa mayniruwa juk'at juk'ata trukakipaski. Jupanakaxa sumaru kutikipstanxapxani. Nayax 7 maranikayät ukhaxa, taykaxaxa, mä uruxa, awkixaxa, ukat taykax jiwxäna, ukatxa numawar yaqha warminak uñchayapxitäna. Kunatsa awkixasitu. Nayax janipiniw taykama kipkakxa, yaqha warmxa jikxatkiristi taykamjam uka kipkakxa. Anchhitpachaw yaqha warmi nayaxa katurista, ukat casarasirista. Jani pero taykamjamax utjkiti. Ukatxa jan yaqha warmip casarasiyaki jumanakampi jakañ munta. Ukax taykax jiwkän ukhaxa, 47 maranikïnwa awkixaxa. Ukat awkixax kutax nanakar munapxirïna. Janiw ukatxa wali jaya tiempokänti. Ukatxa jilaxax sarampión uskatuna, awkixas qhumantarakïn ukhampacha, ukat jilaxax mistsuñ munänwa. Ukatxa mä chhaxi usu katuntawayxän mistsusax. Ukat awkixax wal, kunats mistsuypachäta sänwa. Ukatxa, jupax janiw qullqinïkänti awkixaxa, hospitalar apañataki. Ukat mä doctoraw utar jutatayna. Ukat esposapax sapakiskänwa. Ukatxa, wali q'añunwa bañoxa. Ukat awkixaxa pichhuna, q'umachuna ukhama. Kunapachatix phuqhaxän ukax q'umacharakïnwa. Khitis jichhaxa ak pich sasaw jiskt'äna. Janiw yatkt sayät nayaxa. Ukat awkixaxa uskutaynawa. Ukatxa doctoran utaparu saräna. Ukat doctor, nayaw aka techomsa nayaxa arreglt'äwa sayänwa. Ukatxa, Señorpar kunat jumax ukham, ukanak lurtä sitänwa. Janiw nayax doctorarux irpañ puedti. Ukatawa inataki uka doctoraxa qulläna, ukham awkixax luräna. Kunjam jiwasaxa amuyt'sna Diosana munasiñapa jiwasatak ukxa. Awkixax, ukax taykaxas awkixas jiwasarux nayaruxa, wali sum uywasawayitu. Ukatxa 70 maranïkän ukhawa, awkixaxa jiwawayxi. Ukatxa, ukatxa awkixaxa wali awkisituxänwa. Kunapachatix mä autor makhataptxa, awkix kipkak uñjta, ukat arktwa, ukat qhipaxatxa jupjamänwa. Ukatxa nayraxat uñkatta janiw awkixäkänti. Awkixaruxa walpuni nayax ch'usañchasta. Munayätwa awkixaru. Janipuniw nayaxa khitina munasiñapampis, awkixan munasiñaparux chiqaptaykti. Kunapachatix Filipo markana arunak qhanañchapxäna ukhaxa, ukatxa uka warmix jutatayna Pablo jak'aru, uka supayan apnuqat warmixa, kunatsa jutarakina, ukatxa Pablox colerasïnwa. Ukat Jesucriston sutipar mistsum sänwa. Ukatxa supayax alisutaxän, janiw jupaxa puedxänti qhanañchaña, kuntï qhanañchirïkän ukanakxa. Ukatxa jawq'apxatäna, carcelar apantapxatayna, Pablompiru, Silasampiruxa. Ukat jupanakasti wali sumraki q'uchupxäna, himnonaka. Ukatxa kunapachatix urax qhatat sartkänxa, jupanakax jararataxän, punkunak ist'arataxän. Ukatxa khititixa uka uñjirïkänxa, cárcel taypinxa, ukaxa jiwayasiñ munäna, jupaxa amuyt'änwa, taqi jaqinakaw iskapxpachasina. Ukata Pablox säna, jumax Tatitur iyawsama, ukat qhispiyasiñ katuqam sänwa. Ukat taqiniwa, qawqhanitix carcelankapkänxa, ukanakaw qhispiyasiñ katuqapxäna. Ukatxa mä juchararaw carcelankaskäna, jupasti mä chiqa jaqiwa mistsunxäna. Khitis uk amuyt'aspaxa. Ukasti Tatituna wakt'ayatänwa. Ukatxa maynix jiwayasiñ munaskäna, iskapxapachaw saskänwa. Ukatxa Pabloruxa uka jawq'atäkän, uka usuchjatanak jariqäna, qullaräna, Silasampacharu ukhama. Taqiniwa juchat p'amp'achatäna. Ukatxa Tatituna munañapax phuqasïnwa, muspkañawa. Jumanakax yaqha yaqhäptaxaya, Diosaxa, sapa maynitakiw Tatituxa wakicht'aski. Nayaxa, munänwa nayan lakaxa utilizaña evangelio arunakapa qhanañchañataki. Diosax yanapt'ituwa, nayaxa ukxa wal amuyt'txa. Ukhama mä seminarionak aptan ukhamana, ukhamänwa. Ukatxa sarawaytu Quinchun ukaru. Ukat esposaxampi, ukatxa alwax q'alak manq'thapipta. Ukatxa tarderux manq'at awtjatäxapxayätwa. Esposaxampisti. Ukatxa, kawkhanti wajcha wawanaka uywaskixa, ukaruw sarapta. Ukatxa nayaxa yat wawanakaru Tatitun arunakap parlxayaña. Chiqa akapach uraqir mistsunxapxanixa, kunarakini aka wawanaka, wajcha wawanaka sarakiyätwa. Ukat aka Biblia yaticht'asma saw Tatitur parlxayäta, jan jupanakax juk'ampi juchar mantxapxañapataki. Ukatxa, uka wajcha wawanakan uka utaxa, directoraki ukax wal uñch'ukitäna. Ukatxa, esposaxaxa, himnonaka yaticharakini wawanakaru. Ukat jupanakaxa walipuniwa q'uchuntapxäna. Nayaxa arunaka qhanañcharakiyät. Ukat directorasti uñch'ukikïnwa. Arumasti. Ukat manq'añax walipunïnwa. Ukat taqi chuyma uskt'apxatäna. Ukat manq'apxta. Ukat manq'asaxa. Ukat vueltatarakiw yatichiñ qalltayäta. Ukatxa arunak, Tatitun arunakap qhanañchaskakiyätwa. Ukatxa wali jaypachänwa, wali jaypachänwa, ukatxa esposa jani sarnaqañ puedkänti. Ukatxa manq'apxayätwa. Ukatxa Diosaruw wal Dios pagarapxayäta. Ukatxa wajchanakänwa. Ukatxa wawanakaru qhumantäna esposaxaxa. Wawanakax kusisitapxänwa. Jupanakasti katuqarakïnwa juchat pampachayasiñanaka. Ukat kunapachata Quinchu ukankapxayätxa, cantata navideña lurapxayäta. Ukatxa, utt'ayapxayätwa mä directivo. Ukatxa yaqha pastor Isinchunski ukan wawapänwa. Ukatxa mä colegioru sarta. Ukatxa na sapxituwa, manq'añän sapxitänwa. Ukatxa oraxänwa Tatitun arunakap qhanañchañakax. Ukat qharür jutiristi sayätu. Ukat ya sasaw situpax. Sarapta ukaxa wali sumpin wakicht'atän jach'a aychaninaka ukhama. Ukatxa evangelio arunak jupanakaru qhanañchayäta, jupanakax wali kusisitänwa. Ukatpi kunapachatixa jaqimpi parlktan ukhaxa. Ukatxa Tatitun arupaki qhanañchtanxa. Juchamat p'amp'achayasim jumaxa, trukakipam jakäwima sasina. Ukatxa nayaxa thaqhir sarañaxataki, cantata utji, ukaru sarañaxata sarakiyätu. Jiwasaxa, ukhamawa. A veces amuytanwa, Dios janis akankaspa ukham amuyastanxa. Jani a veces sientanti Diosampi. Pero jupasti jiwas tuqxa trabajiskiwa. Uka warmix demonion, supayan apnaqataxa. Jani, ukatxa jupaxa, janisay qhansiskchïnxa, pero sanokuna yanqhatinayanki uka alisupxita, qhispiyasiñ katuqañ jiskaspasa, ukhama uka warmix sarnaqän jupanak qhipa arnaqasisa. Uka preso jaqinakasti, cárcel taypinkän ukanakaxa, taqinipi qhispiyata uñstarakïn, jupanakasti mistsunxapxänwa, chiqa aski jaqir tukt'ata. Kunapachati aka iglesia qalltkän ukhaxa. Kunapachatixa utachawapxta ukhaxa. Ukasti Diosan yanapapampiw lurapxayäta. Nanakaxa, hasta kunjamscha aka seminario qalltañänixsa, uka chuymanipxayätwa. Nipi yatipkayät kunjam qalltañsa. Ukatxa, jilaxana suegropaxa, mä doctoränwa. Ukatxa, kunapachati casarasawayta uka jupa nayraqataru sarta. Ukata jupar parlxayäta, kuntix amuykayäta, uk yanapt'itasma saw sarayäta. Jumat uk lup'ta, walikiwa sitänwa. Kunjamsa ak lup'ta jumaxa. Ukat jumax ch'amañcht'asim, amuyt'amayx askiwa. Nayaxa ukat jupaxa, janiw nayamp chikt'atañ munkänti. Ukatxa, phisqhanimpikiwa, qalltapta pä warmi kimsa chacha. Jichhasti, aka evangelio arunakasti, mundopachankiwa, aka uraqpachankiwa. Taqi kunati puripkituxa. Aka Diosax nanak taypin jakaski. Nayasti casarasta ukhatsti, jupa chikt'ataw sarawayta. Chiqasa nayaxa qalltañ munta aka kuntix lurañ munkta uk jupar sayät, yanapt'itasma sayätwa. Ukat sarakituwa. Jumat ak lup'ta, wali sumawa, sasa. Kunjamarak aksti jumas wakt'aytasti. Ukat sarakituwa. Ukat jumasti ch'amañcht'asim. Nayaxa awkixtwa, anjamakina walakirist, pero jumaxa nayarus, ukat jupax kunaymanit narux arxayt'itäna, libronakak jupax apanïna, ukatxa pä warmi kimsa chachakiw qalltapta. Jichhasti aka misionasti, aka uraqpachankiwa, walipuniwa irnaqaskaraktanxa, walipuniw Dios pagarta. Ukat amuyatat ukhamjamakiwa pasjti. Pero jani ukhamäkiti, irnaqaskiwa. Kunatsa akax ukham paspacha. Ukhamawa Tatitu Diosaxa, uka waxt'äwinakampi isthapt'ayañ muni. Ukat jiwasaxa, aka wali suma Tatituna waxt'äwip katuqt'asaxa. Sapa maynisa, kunaymaniw utjaraki. Ukatsi evangelio tuqirakiw sapa maynis uñt'asiraktanxa. Ukatxa pastoranakax aka mundo uraqpachanxa, sapa mayniw jiwas chikt'atänxa. Waljanïpunïnwa. Ukhamarakiwa 1500 jaqinakarakiw lideranaka jutapxäna. Ukat wali uñt'atanaka. Aka evangelista juk'ampi qhanañchatakïn ukhasti, janipin jiwasax ukhamak jakañäniti. Jumanakati jan wali utjchi, utjäwimana, kunayman yant'anaka, t'aqhisiñanak, jan jumanaka qullasiñanak lup'ipxamti. Tatituxa, naruxa, aka yant'anak apayanituwa, waxt'äwip churañataki. Ukatxa, Diosaxa irnaqaniw jumanakan jakäwimanxa. Bendicionsti katuqapxätawa. Dios pagarapxsmawa taqiniru.